Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, hnub no yuav coj nej los mus saib ib tug me nyuam ntsuag nyuj kub zoo thiab txawj kub nyob rau ntawm Thoob Haim no na. Yog ib tug txiv ntxawm nyob ntawm no tus na. Coj nej los mus saib. Sab yis na, sab yis nraub qaum na. Sab yis nraub qaum, yis nraub qaum nyob li ib dos qab nrov kiag. Nyuj duav ntev nqa na, nyuj taw loj ntawd na. Loj ntawd pom, nyuj tsis tshua siab tab sis nyuj tes taw loj ntawd na, nyuj nyuam qhuav cab tom tshav los txog ntua xwb zoo nraug tas kev na. Tsis yog pob tw mus los yeej zoo nraug npaum no na. Tes taw loj na. Yog ib tug me nyuam nyuj zoo nraug, yog me nyuam nyuj yuav sab mus cab los na. Taub hau ces zoo nraug mus no, taub hau. Tus no tsis muaj yim qhov muag na, tab sis tus no taub hau zoo tas kev na. Kub los yeej zoo tas kev na tus no. Pub kom puv puv los yog phab nrab na tus no. Saib yim xwb qwb. Yog ntsaum nab liab yog. Yim xwb qwb nyob no na. Yim xwb qwb nyob. Raug luag tswb rov qab nram taub hau lawm. Luag tswb nyob pem no. Yim pob ntseg na, muaj yim pob ntseg tib si. Plaub tshuam nyob puag saum ib nta nrov na. Phim koj cab xwb yom. Ko tw tus no ko tw yog tw txha tus no. Tw muaj txha na. Yim ko taw tej. Tus no tsis muaj yim ko taw na, tus no hnub qes zoo zoo xwb thiab. Qes zoo no. Saib peeb qaum, peeb qaum zoo nkauj thiab peeb qaum. Nas ntab tsis tawg los tawg lawm yom, nas ntab tawg tib si yom. Nas ntab hauv qab plab no peb nreej na. Txhob muaj lub tom qab. Plaub pob ntseg tsau tsau tas zog xwb, sib nraus sib nraus pob ntseg ntuag tag li. Nyuj nyob pem tshav xwb ces sib nraus pob ntseg ntuag tag li. Zoo nraug tag kev. Tuaj deb ntsia ces zoo nraug npaum no na tus no. Me nyuam nyuj zoo nraug na, me nyuam nyuj txawj kub, me nyuam nyuj ej. Nyob tiaj tshav zeb na, qhuav yuav mus cab los txog ntua tau ob hmo no xwb na. Tuaj kom tus kwv no muab cab tawm rau kuv thaij rau ib tsoom phooj ywg saib, saib nram pob tw no mus duav ntev nqa tus no. Saiv lig luaj. Zoo nraug npaum no na.